Ҫул якатмалли машина, тиев техники, ҫӗр хырмалли кӗреҫеллӗ трактор. Раҫҫейри 35 ытла предприяти ятарлӑ техникӑпа оборудованине Ҫӗнӗ Шупашкар хулине килсе килнӗ. Унта федераци шайӗнче йӗркеленӗ «Стройдор-Экспо» курав иртрӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти Атӑл ҫыран хӗрринчи лапам аслисене те, ҫамрӑксене те хӑй патнелле туртать. Унта тӗрлӗ йышши тата хӑйне евӗрлӗ техника тӗслӗхӗсене вырнаҫтарнӑ. Вӗсен йышӗнче пӗчӗк экскаваторсем те, улӑп евӗр пысӑккисем те пур. Ҫапах куравӑн тӗллевӗ техникӑсен хӑвачӗсемпе тӗлӗнтересси ҫеҫ мар. Ӗҫлӗ тӗл пулусенче предприяти ертӳҫисем инвестици проекчӗсене пурнӑҫа кӗртмелли килӗшӳсем ҫирӗплетеҫҫӗ. Сӑмахран, Шупашкарти вӑй агрегачӗсен заводӗнче ӑслӑ тиев техникине кӑларма тытӑнаҫҫӗ. Ятарлӑ хушӑм урлӑ вӑл мӗнле куҫса ҫӳренине, тиекен япалан йывӑрӑшне тата ытти ӗҫе мӗнле пурнӑҫланине сӑнаса тӑма пулӗ. Ҫитес ҫулсенче вара заводра пилотсӑр ӗҫлекен тиев машинисене туса кӑларма пуҫласшӑн. Курава сумлӑ хӑнасем те хутшӑнчӗҫ. Вӗсен йышӗнче Раҫҫейри промышленноҫ тата суту-илӳ министрӗн ҫумӗ Альберт Каримов та пулчӗ. Малашне предприятисем ют ҫӗршыври хатӗрсене хамӑрӑн ҫӗршывра туса кӑларнисемпе улӑштарас енпе тухӑҫлӑрах ӗҫлӗҫ. Юлия Адюкова, Дмитрий Ковалев, Борис Андреев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.